Мен хостел бизнесінде жүргенім 6 жыл болды. Евдуалдарды алдық, евдуалдарды шуң өтіп, азыр тол дәр болдық. Тағы 10% іштер бар. Біз азыр пробы тесі варианты іштеп жатауыз. Бұл таң қалап, сен құлауын ұппаса, қансып неме қаласыңдар? Мен тәттім баған қарекет қаламын. Бұл фонд арқылы оңай алдым. Бардық талап қылған документтер тұптып, бірінші тұрдан өттім. Ана екінші тұрдан өттіп, бұларда кредит алдым. Бір жарым жылға берішті, қолды берішті. Рахмат! Бізге бардығызға ұғыр қырдал, шекаралар жауылды дегенде. Импадемия бүтсі, қара жақшы жақшы келсе, қонықтар көп-көп келсе, бардығызға жақшы болмақ нәйсі. Азыр құлақта өз-өздің фермамыз бар, ұшыр екелі қой бағылар. Өз-өздің сырьеуіз болып, өз-өз іштетіз. Бұға чейін бүт бардық процесінің бардың қолғы болшыда. Жолбұрға қайрылғандан дейін жүнді тұта тұрған аппарат алып берішті. Өз-өзді тұпаштадық, іштерісті батырақ жүрші баштадық. Өз-өз шығарған кейстерден ноутбуктарға, планшеттерге чехол тігелі де отауыз. Бұл долборға чоң разышылымды білдірем. Қырғыз Республикасының бизнесін өніктері, бизнес айымдарын көбейтіп, жақшы жетшікендіктерге, еліктерге жетішісін. Қозғарында тоудың теріліп, банан мұнтып, қайра сырьеудан продукция шығарасты. Қырғызстан бойынша официальный менелерін, официальный іштеген. Бүт бар қол ручной болғандықтан, біз кейде таң атқанша іштетеміз. Салғанда мұнтып барылыштып қолай, астындағы немелер қалып қалғасын. Азыр мұндай продукциялысыменен Дубайға сұралатшат, Дубайға ұжа образец бірінші кеткен. 400 аялдан Эконғыр Сколь облысы ойымша ұттыңар, сілерге жардан берелейік дегенде біз аябай қуанып, сүйініп, чын әлі ұшындай алауыз бұл деп бізге ұшыл уақытта. Түшімізді әлі болды да. Конвейерменен кіріп отпай, біз ұшыны, ұшыл бес банканы бірден алып, ішіне тізіптіміз бірден. Азыр көр атасыңар, конвейермен автоматически кіріп отыр. Қайра ал шығып отыр. 36 минутта дайыр болып продукциясы. Айыба жеңіл болып қалды. Бұл дағы вакуумный аппарат айыбайдағы жақшы екен. Ұшыл эко бізге чоң жардам қылып отыр. Біздің ішіміз көпке алдыға жылды. Біз бір шаг емес, бір бес шагқа астыға жылдық бұл шуменен шындығында. Балабақшаның ең негізге мақсаты, орысша айтқанда баяғы назначениясын көбі емдеу керек. Кішкентай бала бұл қоғамдың ең башқы түзуші ол есептеледі да, қоғамда личность бұл. Бала қандай қалыптанады, бала кейін қандай өсіп, қоғамда қандай жасауының өзінен орнын иелейді. Ең негізге бақшадан, балабақшадан бастайды. Кішкентай ұшыл бөбектерден басташыңыз керек, тәрбиені. Долборын ойыштырушыларына аябай разылық білдіретілік. Мен ойлайым, Қырғызстанның келешегі бар дейм. Шындай долборлар көп-көп болса, бізде келешек бар. Долбордың жардамменен өзімдің тұлы көзқан шарым, Жалабад шарында, Чичнекей болса да маркетинг агентствасын ашты. Жана агентствының жардамменен айымдарды оқытып, Иш орындары менен қамсыз қылудағыз. Долбордың әйгізінде күнден күнгі ешкер айымдарын саны көбейді. Ошондықтан долборға терең разычылық білдіріп кетем. Алым ешкер айымдарға болса, ар бір жаңы баштоларыңыз егілік менен
қоштасың.